Мӕ бон хорз, сывӕллӕттӕ. Сбадут. Куыд ӕй зонӕм, афтӕ абон нӕ хӕдзармӕ хӕслӕвӕрд уыди Дзугаты Георгийы биографи. Сахуыр ӕй кодтам. Уӕд уӕм ӕз фарстытӕ ратдзынӕн. Кӕд ӕмӕ кӕм райгуырди Дзугаты Георги? Ника. Дзугаты Георги райгуырди 1921 азы Хуссар Ирыстоны Дзомагъы хъӕуы. Хорз сбад. Кӕдӕм фӕцис ахуыры фадат? Кӕм ахуыр кодта? Дина. Ахуыры фадатӕн фӕци Хуссар Ирыстоны Советон хицауад куы ӕрфидар ис, уӕд, ӕмӕ 1929 азы хъӕуы скъола каст фӕци фондз къласы ӕмӕ стӕй йӕ ахуыр адарддӕр кодта Сталиниры. Хорз. Ӕмӕ цы техникум каст фӕцис? 1935 азы каст фӕци педагогон техникум. Ӕмӕ стӕй уый фӕстӕ кӕм куыста? Куыста газеты ӕмӕ стӕй та бӕрнон секретарӕй. Хорз сбад. Куыд ӕй зонӕм, афтӕ Дзугаты Георгимӕ фӕсидтой Советон ӕфсады рӕнхъытӕм. Ӕмӕ куыд зонӕм, афтӕ ӕмӕ ӕрӕййӕфта Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕст. Рыздӕхтис Дзугаты Георги хӕстӕй ӕви нӕ, ӕмӕ кӕд рыздӕхтис Ирыстонмӕ? Кристинӕ? Дзугаты Геуӕрги ӕрыздӕхтис хӕстӕй 1945 азы, ӕмӕ куы рыздӕхтис, уӕд куыста журнал «Фидиуӕг-ы» секретарӕй, стӕй та редакторӕй. Тынг хорз. Кӕд рацыдис Дзугаты Георгийӕн йӕ фыццаг поэмӕтӕ ӕмӕ ӕмдзӕвгӕты ӕмбырдгонд? Максим? Ӕмдзӕвгӕтӕ мыхуыры фӕзындысты 1935 азы, ӕмӕ йӕ фыццаг ӕмбырдгонд схуыдта Хуры тын. Тынг хорз. Куыд уӕм кӕсы, поэмӕ Бындзыгӕн йӕ сӕйраг хъуыды цы у? Ада? Уацмысы лирикон герой Бухневальды крематорийы кӕй басыгътой ӕмӕ бындзыджы фӕззӕг чи сси, уыцы ирон салдат Будзи. Уый арвыл рацу-бацу кӕны ӕмӕ бындзыджы хуызы кӕсы йӕ райгуырӕн бӕстӕм, йӕ ныййарӕг мадмӕ ӕмӕ йӕ уарзон чызг Зӕринӕмӕ. Куыд мысы йӕ мады? Йӕ мады мысы, хъуыды кӕны, мӕм фӕдзӕхсы Мӕ цӕвӕг, дам, мын искӕмӕн ратт, ӕзгӕйӕн, дам, ӕвгъау у. Дина ба хӕстмӕ кӕн дзуапп. Куыд мысы йӕ ныййарӕг мады? Будзи тӕригъӕд кӕны йӕ мадӕн, йӕ мӕлӕтыл уыйбӕрцдзинад кӕй скодта. Лӕппу хӕстмӕ фӕдис куы фӕраст и, уӕд йӕ уис рдӕгхастӕй баззадис ӕмӕ йӕ мадӕн ӕмӕ йӕ мадӕн фӕдзӕхсы, ома уӕд цы Хъыг ӕм кӕсы, кӕй йын ракодта йӕ мадӕн уыйас зындзинӕдтӕ йӕ мардӕй. Бафӕдзӕхста йын, зӕгъгӕ, мӕ цӕвӕг згӕн вгъаумӕ ратт искӕмӕн. Йӕ мады мысы ӕмӕ йӕ фӕнды, цӕмӕй ма иугӕццыл йӕ цуры ауыдаид, фӕлӕ йын уыцы фадат нал фӕци. Сбад. Чи мын ӕй зӕгъдзӕн, цы у поэмӕ? Катя. Поэмӕ у стихтӕй фыст егъау уацмыс лирикон кӕнӕ таурӕгъон сюжетимӕ. Тынг хорз сбад. Куыд уӕм кӕсы, йӕ уарзон чызджы та куыд мысы? Уый та мын чи зӕгъджини? Кристинӕ? Йӕ сыгъд хъысмӕт лӕгтӕ тынгдӕр нӕ мӕт кодта, куыд мӕт кодта, йӕ уарзон чызг стъалдамондыл куыд ныууагъта, йӕ сӕстытыл нымадӕр уайынч сӕ фӕстаг ӕмбал, йӕ райдианы поэмӕйы мысын, йӕ сау цӕстытӕ, йӕ саулагъз хъуынтӕ ӕмӕ дзы фыст уыдис, ома бады чызг йӕхӕг Зӕлинӕ хуынди ӕмӕ бады, куыд ӕй фӕндыди, афтӕ скъолайы ахуыргӕнӕг ссис ӕмӕ йӕ разы сывӕллӕттӕ ралидз-балидз кӕнынц. Цин сыл куыннӕ кӕны, фӕлӕ йӕ цӕстытӕ ӕнкъард сты, тынг ӕй фӕндыдис йӕ уарзон йӕ цуры нымад ӕркодтаид. Тынг хорз. Мама мын ӕй зӕгъут, йӕ ныхӕстӕ йӕ цы фӕндыди зӕгъын Будзийы, мӕнӕ куы загъта, зӕгъгӕ, хӕст мал ӕруадзут адӕм. Ада? Будзийы фӕндыди зӕгъын, цӕмӕй хӕст мауал уа ӕмӕ адӕм сӕ цӕнгтӕ басчъил кӕной ӕмӕ хӕсты ныхмӕ рацӕуой. Уе, сбад. Хӕдзармӕ хӕслӕвӕрд ма нын уыдис поэмӕйӕ ӕмдзӕвгӕ дӕр нӕ кӕсгӕ дзурынмӕ, ӕмӕ йӕ чи сахуыр кодта? Дзагуев. Ӕз ирон салдат бындзыг дӕн, мӕн кӕддӕр хуыдтой Будзи дӕр. Афтӕмӕн хъарутӕ дзыг дӕн, домын, агурын, ӕхсидын. Адӕм, уе ппӕтмӕ дӕр сидын, карз, ныгуыппӕввонг у рӕстӕг. Зӕхх фӕфӕлдӕхдзӕн дӕлгоммӕ, ма кӕ, ма райсут уӕ гӕрзтӕ, артӕй бахизут уӕ хъӕстӕ. Хӕстӕ ма кӕсут йӕ коммӕ, хӕстӕн рыхгӕнут йӕ рӕзтӕ. Тынг хорз сбад. Дана, ды дӕр ма нын ӕй радзур. Ӕз ирон салдат бындзыг дӕн, мӕн хуыдтой кӕддӕр Будзи дӕр. Афтӕмон хъӕутӕн дзыг дӕн, домын, агурын, ӕхсидын. Адӕм, уе ппӕтмӕ дӕр сидын, карз, ныгуыппӕввонг у рӕстӕг. Зӕхх фӕфӕлдӕхдзӕн дӕлгоммӕ. Ма кӕ, ма райсут уӕ гӕрзтӕ, артӕн бахизут йӕ хъӕстӕ, хӕстӕн ма кӕсут йӕ коммӕ, хӕстӕн рӕхгӕнут йӕ рӕзтӕ. Тынг хорз сбад. Рахизӕм Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕстмӕ. Куыдӕй зонӕм афтӕ, ирон адӕм Джыкайсы фыд бынат бацахстой. Цал хъайтар дзы уыди? Цӕвиттон хъайтар. Лиза? 35. Ӕмӕ Хуссар Ирыстонӕй та? Хуссар Ирыстонӕй уыдысты 8. Тынг хорз сбад. Аба ранымайӕм цӕ. Дзагоев. Цоциты Вася. Йӕ номыл уыд ис Цхинвалы уынг. Хорз сбад. Ника. Гобалты Сергий, йӕ номыл ис Цхинвалы уынг. Хорз. Лиза. Остъаты Алекси, Мӕскуыйы йӕ номыл ис 44-ӕм скъола Цхинвалы та уынг. Лика. Цыхуырбаты Иван, йӕ номыл ис Цхинвалы уынг. Кристина. Сабанты Григол, Цхинвалы уымӕн дӕр ис уынг. Хорз. Ада. Коцты Къоста, йӕ номыл Ставрополы дыккӕгӕм скъола уынг ӕмӕ цӕрд Цхинвалы уынг. Ӕрмӕст уынгтӕ нӕй, Хуссар Ирыстонӕй чи схъайтартӕй уыдонӕн. Советы Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕсты, фӕлӕ сын ис цырттӕ дӕр. Ӕнусон арты цур. Ахӕм ныхас мӕ фӕнды зӕгъын, ӕмӕ Теделиты хъӕуӕй, дам, Стас цӕвӕг кӕрдӕджы уыдысты ӕмӕ йӕ куы базыдтой ӕмӕ хӕст ӕрцыди, уӕд, дам, йӕ исчи куыд хаста, афтӕ, дам, сӕ цӕвджытӕ зӕххы сагътой ӕмӕ, дам, цыдысты хӕстмӕ. Стӕй фӕхъуыды кодтой мӕ, зӕгъгӕ, афтӕ цӕмӕй нӕ цӕвджытӕ ма бамбийой зӕххы, уый тыххӕй сӕ ӕрсагътой бӕлӕстыл ӕмӕ хӕдзӕртты загътой, алчи йӕ хӕдзары, зӕгъгӕ, бацӕудзыстӕм уӕлахизимӕ. Фӕлӕ, хъыгагӕн, сӕ иу дӕр нал рыздӕхт. Нӕ ирон адӕм алкуыдӕр зындысты алы хӕсты дӕр ӕмӕ ныр дӕр фӕстӕдӕр нӕ лӕууынц абоны бон. Абоны бон та нӕм ис хӕст Украинӕйы ӕмӕ сымахмӕ куыд кӕсы, уыцы хӕстӕн йӕ сӕйраг хъуыды цы у, йӕ сӕйраг пълан цы у, аххосаг цы у? Чи мын ӕй зӕгъдзӕн? Кристина. Мӕнмӕ гӕсгӕ нацизмы ныхмӕ тох кӕнынц. Ой, раст хъуыды кӕныс. Донецкмӕ адӕм цӕрынц 8 азы фыддзинӕдты ӕмӕ махмӕ ирын махӕн уыцы фадат нын ис, цӕмӕй уыцы адӕмӕн баххуыс кӕнӕм. Абон нӕм мӕнӕ нӕ кълас ахуыр кӕны Мария. Кӕцыйӕн йӕ фыд хӕст кодта Донбассы 2014 азӕй ӕмӕ, хъыгагӕн, уым фӕмард. Ныр нын ис уавӕр ӕмӕ сӕ дыууӕ хойӕ сты ӕмӕ нӕм ахуыр кӕнынц. Мах Мариямӕ нахаст у тынг хорз. Хорз чызг у, зындзинӕдты фӕцарди ӕмӕ йын махӕн куыд нӕ бон афтӕ ныххуыс кӕнӕм, махӕн кӕддӕр куыд ӕххуыс кодтой, афтӕ. Мӕнмӕ гӕсгӕ ахӕм хуыз уроктӕ уадзын хъӕуы, цӕмӕй сывӕллӕттӕн барой ахуыргӕнӕгӕн куыд у йӕ куыст ӕмӕ дарддӕр дӕр бацӕттӕ кӕной сӕ урокмӕ, зоной, куыд вӕййы ахуыргӕнӕгӕн. Ӕмӕ мӕнмӕ гӕсгӕ Давид абон тынг хорз ауагъта урок. Мӕ фӕндид ма мӕ, цӕмӕй мӕхӕдӕг дӕр ӕви мӕ къласӕй исчи уадза ахӕм уроктӕ. Мӕнмӕ гӕсгӕ абон нӕ урок ацыдис тынг дзӕбӕх, мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыдис. Давид йӕхи тынг дзӕбӕх бацӕттӕ кодта, бирӕ цыдӕртӕ ногӕй базыдтам ӕмӕ нӕ урок ацыдис тынг дзӕбӕх. Мӕнмӕ фӕкастис тынг дис, ӕмӕ Давид урок кӕй хъуамӕ уадза. Фӕлӕ йыл стӕй куы ахъуыды кодтон, уӕд Давид у тынг ӕвзагджын сывӕллон ӕмӕ йӕ бон ссис иттӕг хорз ауадзын урок. Тынг фӕцыди мӕ зӕрдӕмӕ абоны урок. Иннӕ урокты хуызӕн нӕ уыд, уый тыххӕй ӕмӕ мӕм нӕ уагъта Давид. Давид дӕр ахуыргӕнӕгы хуызы тынг дзӕбӕх уыди. Куыд ӕй зонӕм, афтӕ Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕсты символтӕн уыдис стыр нысаниуӕг. Абон зӕгъӕм, цы символтӕ уыдис Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕсты? Дзагуев. Символтӕ Уӕлахизы тырыса. Уый у 1945 ӕмӕ 1945 азты Стыр Фыдыбӕстӕйы хӕсты Советон адӕмы официалон символ, фӕуӕлахизы официалон символ. Йӕ истори ахӕм у: Берлины цур тох иста Советон ӕфсадӕй фараст дивизи. Мӕ нырма хӕст куы нӕ фӕци, уӕд ныхас рахастой, ома, зӕгъгӕ, Берлины хъӕуы ӕрсадзын Уӕлахизы тырыса. Ӕмӕ тырысатӕ дӕр уыдысты дивизийы цал уыдысты, уыйас фараст. 1945 азы 30 апрелы фыццаг ӕхсон батальоны хӕстонтӕ Егоров ӕмӕ Кондратьев ӕрсагътой Берлины Уӕлахизы тырыса. Стӕй фарастӕм майы йӕ ахастой Мӕскуымӕ. Уый фӕстӕ та ис ныр музейы, Централон музейы. Хорз сват. Чи ма зоны, ноджы ма сӕ символтӕ уыди уыдон? Дана. Фӕстаг азты ма ноджы фӕзынд Уӕлахизы иу символ – Георгийы лентӕ. Уӕлахизы боны размӕ-иуӕй фӕдӕттынц горӕты уӕнгтӕ, дарынц сӕ риуыл кондыл, бӕттынц сӕ сумкӕтыл, автомашинӕты антеннӕтыл. Символон сты лентӕйы хуызтӕ: сырх, сау фӕздӕг, сырхбын буртӕ, арт. Лентӕ историйы райдайы 1786 азӕй 26 ноябрӕй. Екатерина Дыккаг уӕлахизхӕссӕг Сыгъдӕг Георгийы орден куы ӕрфидар кодта, уӕдӕй. Лӕвӕрдтой сӕ салдаттӕн хъӕбатырдзинады тыххӕй. 1806 азӕй Уӕрӕсейы ӕфсӕдты фӕзынд Георгийы тырыса дзуарӕвӕрдимӕ. Баст сын уыд сау сырхбын бур лентӕ цъылынӕгимӕ. Фӕстӕдӕр лентӕ хаст ӕрцыд Советон Цӕдисы хорзӕхты системӕмӕ куыд гвардион лентӕ. Абон уый у ветеранты хӕстон ӕхсардзинады, хъӕбатырдзинады раз сӕрныллӕг кӕныны символ. Уӕлахиз символтӕ бирӕ ӕмӕ алыхуызон сты, фӕлӕ сӕ нысаниуӕг стыр у. Уыдон нын нӕ адӕмӕн, нӕ кӕстӕр фӕлтӕрӕн сӕ зӕрдыл дарын лӕууын кӕнынц сӕ райгуырӕн бӕстӕ уарзтой ӕмӕ цыт кӕной. Ацы символы ӕвдисӕн сты нӕ зӕрдыл кӕй дарӕм ӕмӕ сӕрбӕрзонд кӕй стӕм нӕ салдатты хъӕбатырдзинӕдтӕй. Хорз, сбад. Радик. Ӕнусон арт у ӕнусон мысынады символ. Ӕнусон арт судзы цыфӕнды боныгъӕды дӕр, ӕхсӕв дӕр ӕмӕ бон дӕр. Уый бар нӕ дӕтты адӕймагӕн ахӕсса йӕ ну, мысинаг. Уырдӕм хӕссынц дидинджытӕ, ӕрбацӕуынц, цӕмӕй-иу ын алӕууой ӕмырӕй. Ацы традици нӕм ӕрцыд рагон рӕстӕгӕй. Ӕнусон арт куыд ӕнусон пайда кодтой бирӕ адӕмтӕ: грекъӕгтӕ, египетӕгтӕ, вавилойнӕгтӕ ӕмӕ афтӕ ӕндӕртӕ дӕр. Фыццаг дунеон хӕсты фӕстӕ 1915 азы Парижы байгом ӕнӕзонгӕ салдаты мемориал ӕнусон артимӕ. Советон Цӕдисы фыццаг хӕсты арт сыгъд 1957 азы Тулӕ областы Первомайскийы поселочы. Фӕстӕдӕр арт сыгъд Санкт-Петербурджы 1965 азы. Ӕнусон арт сыгъд Мӕскуыйы дӕр Преображенскы уӕлмӕрдты дӕр. Ныртӕккӕ ӕнусон арт судзы бирӕ горӕтты дӕр. Цалынмӕ судза Уӕлахизы нӕ хъайтардзинад ӕмӕ фидардзинад ӕмӕ нӕ зӕрдыл дардзыстӕм фашизмы ныхмӕ тохы не стыр адӕмы сгуыхтдзинад. Хорз Радик сбад. Дзагуев. Уӕлахизы орден. Орден сфидар кодтой 1943 азы. Куыд сӕрмагонд хорзӕх уӕлдӕр ӕфсӕддон къухдариуӕггӕнджытӕн. Йӕ фыццаг эскиз уыдис Ленин ӕмӕ Сталины силуэттӕ. Фыццаг эскиз Сталины зӕрдӕмӕ нӕ фӕцыдис ӕмӕ силуэттӕ раивта Спасскы мӕсыгы эскизӕй ӕмӕ дзы ныффыста дзырд «Уӕлахиз». Уӕлахизы орденӕй хорзӕхджын ӕрцыдысты Василевский, Жуков, Сталин, Корнеев, Рокоссовский, Тимошенко, Андропов, Мерецков ӕмӕ ӕндӕртӕ. Жуков, Василевский ӕмӕ Сталин хорзӕхджын ӕрцыдысты дыгай хӕттыты. 1978 азы июль фӕстагмӕ ацы уникалон хорзӕх райста Леонид Брежнев дӕр. Фӕлӕ фӕстӕдӕр уынаффӕ ивд ӕрцыд. Сбад. Ахӕм фарста мӕм ис сывӕллӕттӕ. Ныр ныры рӕстӕджы дзурын байдайынц афтӕ. Ис ахӕм адӕм дӕр. Зӕгъгӕ, махӕн нӕ лӕппутӕ цӕмӕ хъуамӕ хӕст кӕной Донецкы, Украинӕйы. Цы пайда дзы и уымӕй махӕн? Ӕмӕ сымахмӕ куыд кӕсы? Уый кӕйдӕр тыххӕй хӕст кӕнынц, ӕви джы мах тыххӕй дӕр ис исты? Куыд уӕм кӕсы? Чи мын ӕй зӕгъдзӕн? Вико. Мӕнмӕ гӕсгӕ дзы нӕхи тыххӕй хӕст кӕнӕм, уый тыххӕй ма уырыс махӕн куы баххуыс кодта, мах дзы фыццаджыдӕр хӕсджын стӕм. Ӕмӕ Спорт. Уый, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, тынг зын у. Махӕн уым нӕ лӕппутӕй бирӕ фӕмард, бирӕты дзы бавӕрдтам, бирӕтӕ дзы хъайтартӕ дӕр систы. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, алкӕй дӕр фӕнды, цӕмӕй хӕст тагъддӕр фӕуа. Нӕ ахӕм адӕймаг, цӕмӕй йӕ фӕнда ӕмӕ хӕст уа зӕххыл. Ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ мӕнӕ Лиза бацӕттӕ кодта ӕмдзӕвгӕ. Гаджиты Георгийы ӕмдзӕвгӕ «Мад». Мадӕн тохӕй нал раздӕхт йӕ фырт, Фесӕфти сӕнӕбӕрӕгӕй хӕсты. Чи зоны, ӕдзард салдаты цырт Искуы ис Карпаты Гоби хӕхты. Ей та лӕппу уӕлдӕфы хӕцыд, Ӕмӕ кӕд йӕ хӕдтӕхӕджы басыгъд, Чи зоны, хӕстон денджызон уӕд, Ӕмӕ науы доны бынмӕ ацыд. Банцад хӕст, ныссабыр йӕ хъӕр, Ферох ысты хъӕубӕстӕй сӕ ристӕ. Уарзон чызджы ракуырдта ӕндӕр, Буцхотӕ ызнон сӕ саутӕ систой. Фӕлӕ мад, ныййарӕг мад, уӕддӕр, Не ууӕнды йӕ хъӕбулы мӕлӕтыл, Не ууӕнды уый писырты гӕххӕттыл, Не ууӕнды, кӕй банцад тохы хъӕр. Бирӕ хсӕвты не рцъынд кӕны цӕст, Иу бон дӕр ӕнӕ кӕугӕ нӕ фӕци, А дунейыл раджы банцад хӕст, Фӕлӕ мадӕн хӕст нырма нӕ фӕци. Тынг хорз, Лиза. Мӕ фӕнды зӕгъын, ӕмӕ 1903 азы райгуырдысты Плиты Иссӕ, Хетӕгкаты Геуӕрги ӕмӕ Мамсыраты Хадзымурат. Ӕртӕ инӕлары. Ӕвӕццӕгӕн, цӕвиттон, фӕдисы ахӕм адӕймаг нӕ уыдис, кӕцы нӕ зыдтаид Мамсыраты Хаджи-Мураты ӕмӕ уый тыххӕй ма фыстой поэмӕтӕ дӕр. Иу роман дзы хуынди «Под псевдонимом Ксанди», иннӕ та хуынди «По ком звонит колокол». Америкайнаг фыссӕгӕй ныффыста Хемингуэй. Уый тынг хорз. Мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыди ацы урок ма Давид дӕр ауагъта тынг урок. Джах ахуыргӕнӕг Джирамӕй. Абоны урок мӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыди. Мӕнмӕ гӕсгӕ Давид тынг дзӕбӕх урок ауагъта. Мӕ мӕн фӕндид, цӕмӕй ноджы ауадза урок. Урокты. Абоны урок мӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыдис. Давид йӕхи хорз равдыста. Сывӕллӕттӕ дӕр алчидӕр бацӕттӕ кодта йӕ ӕрмӕг. Ӕмӕ мӕ фӕндыд, цӕмӕй Давид ноджы ахӕм уроктӕ ауадза. Давид нӕ фӕлӕ дӕр исчидӕр йӕ бон у ауадзын. Уӕлдай ӕхсызгондӕр ма мын у абон фондз кӕй райстон ӕви. Мӕхи дӕр ма фӕнды урок ауадзын ирон ӕвзагӕй. Куыд ӕй зонӕм, афтӕ нӕхуыдтӕг дӕр бавзӕрстон бирӕ зындзинӕдтӕ. Уыдон райдыдтой уӕлӕ 1900 нӕцфыццӕгӕм азӕй. Ӕмӕ ӕвӕд гуырдзы нӕ рӕстмӕ цӕрын нӕ уагътой, нӕ афтӕ дӕр ма дзырдтой, нӕ тӕхудыдам нӕ лӕппутӕ гыццыл куы бахъомыл уаиккой. Хӕст уыди хӕсты фӕстӕ. Ӕмӕ нӕм ӕвӕд 2008 азы фӕкастысты уырыс. Мӕ уыдоны ххуысӕй мах фӕуӕлахиз стӕм гуырдзиӕгтыл. Бирӕ адӕм нӕ фӕмардис, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Тынг бирӕ, нӕ горӕт ныппырх и, кӕй дзы удгасӕй баныгӕдтой, кӕй дзы лыгтӕ ныккодтой. Ӕмӕ уымӕн дӕр рох кӕнӕн нӕй, тыххӕн ма уыдон нӕхи зындзинӕдтӕ уыдысты. Мӕ мӕнӕ куыд загътам, афтӕ Иры махӕн ис фадат, цӕмӕй баххуыс кӕнӕм. Ныр кӕм цы хӕст уыдонӕн ма иуӕд рӕстӕджы та баххуыс кодтой махӕн. Нӕ сывӕллӕттӕ ахуыр кодтой се скъолаты, ссардысты Уӕрӕсе ӕмӕ сӕ бузныг стӕм. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, мах сараздзыстӕм хӕсджын. Уый тыххӕй ма уыдон сӕ рӕстӕджы сӕ цӕрдтӕ куы нӕ радтаиккой, уӕдӕй чи зоны, мах ерын цӕуылвӕрты цӕриккам ӕмӕ куыд уаид нӕ цард, фӕлӕ уыдон фӕрцы та махӕн ис мӕнӕ хӕдбардзинад, мӕнӕ нын ис ахуыры фадат, алцыдӕр нын ис, мӕнӕ нын хӕст нӕм нӕй Хуыцауы фӕрцы ӕмӕ уый уыдон уый у иуылдӕр уыдоны фӕрцы. Хӕст кӕд цыбыр дзырд у, уӕд йӕ мидӕг хӕссы тынг бирӕ зындзинӕдтӕ, тугкӕлдтытӕ, мӕрдтӕ, фыддзинӕдтӕ. Ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, тынг зын у мадӕн йӕ хъӕбул куы амӕлын байдайа кӕнӕ ахӕм зын ситуацитӕ кӕй ӕрцӕмбайда. Мӕ уымӕ гӕсгӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, адӕмӕн хъуамӕ уайд уыцы фӕнд, уыцы хуыд, цӕмӕй хӕст ма уадзой, цӕмӕй кӕрӕдзиимӕ цӕрой ӕмбаргӕйӕ, хорздзинады. Мӕнӕ ныр дӕр ис ӕвдисӕн алы адӕм куыд сиу сты нацизмы ныхмӕ. Давид урок дӕр мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыди, куыд ауагъта, фӕлӕ фыццаг хатт кӕй тыххӕй уагъта, уый тыххӕй йӕ нырма дзӕхы уагъта, фӕлӕ уӕддӕр куыд ахуыргӕнӕг, афтӕ иннӕ ахуыргӕнджытӕ фылдӕр кӕнынц, фӕлӕ ну алчидӕр абон йӕхи джах басӕттӕ кодта, конечно, йе фсымӕр, йе фсӕрмдзинадӕй сӕмӕ ӕмӕ хъыгдара мӕ мӕнмӕ гӕсгӕ абон джах уагъта урок. Мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыди, тыххӕй нӕ айстон, фондз райстон кӕнӕ исты, фӕлӕ афтӕ. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, урок мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыди. Фамилияна Борисовна уроктӕ ничи баивдзӕни. Абон мӕ фӕнды фӕндзтӕ нывӕрын, зӕгъӕм, Лизӕйӕн, мӕнӕ Кристинӕйӕн. Дзагоевтӕн дыууӕ ӕфсымӕрӕн дӕр тынг хорз дзуапп кодтой. Адайӕн, Данайӕн, Динайӕн, Радикӕн, Никайӕн. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, алчидӕр хорз дзуапп кодта. Мӕ нумӕ гӕсгӕ никӕй хъыг кӕнын, абон мӕ иуылдӕр вӕрын фӕндзтӕ. Хӕдзармӕ хӕслӕвӕрдтон уыдзӕнис мӕнӕ нывӕцӕн. Зӕххыл цы стырдӕр хӕст ӕрцыд, гъе уым ирон туг дӕр ныккалд. Ай та уыдзӕн хӕдзармӕ хӕслӕвӕрд ӕмӕ бацӕттӕ кӕндзыстӕм нывӕцӕн. Мӕн фӕнды, цӕмӕй нӕ хӕдзармӕ хӕслӕвӕрды мидӕг ракӕнӕм уыцы хъайтарты кой дӕр, кӕцытӕ иу хӕдзары рацыдысты 4, 5, 7 ӕфсымӕргойӕ ӕмӕ дзы, хъыгагӕн, ничиуал ӕрыздӕхти. Уыдоны кой дӕр ӕнӕмӕнгӕй хъуамӕ ракӕнӕм, уый тыххӕй ма уыдонӕн рох кӕнӕн нӕй. Алкӕуыл дзы нӕй фыст поэмӕтӕ ӕмӕ сӕ уый тыххӕй сӕ хъуамӕ мах ма ферох кӕнӕм. Ма цӕмӕн нӕ нывӕцӕны сӕ кой ракӕнӕм. Сывӕллӕттӕ, абон урокӕй исты ногӕй базыдтат ӕмӕ дзы цы фӕцыди уӕ зӕрдӕмӕ оба? Чи уын ӕй зӕгъдзӕн? Лика, зӕгъон ӕй, оба цы дзы цы базыдтай? Мӕнмӕ гӕсгӕ у тынг хорз уый тыххӕй ӕмӕ мах нӕ рох кӕнӕм Фыдыбӕстӕйон Стыр хӕст, нӕ рох кӕнӕм сӕ хъайтарты ӕмӕ мӕнӕ абоны урокыл сӕ сфӕлхат кодтам, ногӕй сын сфӕлхат кодтам сӕ цыртытӕ, сӕ уынгтӕ, цы сарӕзтой Ирыстонӕн, уый бамбӕрстам. Дина, абады дӕр нын ӕй зӕгъ. Ӕрмӕстдӕр Фыдыбӕстӕйон хӕсты кой кӕй ракодтам ӕмӕ гуырдзиаг-ирон хӕсты тыххӕй, уый йеддӕмӕ абоны хӕстыл дӕр кӕй ӕрдзырдтам, уый мӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыдис. Уымӕн ӕмӕ мах хъуамӕ мысӕм нӕ хъайтарты ӕмӕ сӕ макуы рох кӕнӕм. Хорз уӕдӕ уал нӕ урок фӕцис ӕмӕ хӕрзбон сывӕллӕттӕ. Хорзӕй баззайут. Хинер Давидӕн ку аргъ кӕнун йӕ урокӕн, уӕд мӕ бон зӕгъын у афтӕ, ӕмӕ ацы сывӕллон фыццаг хатт уадзы урок. Афтӕ нӕу, ӕмӕ ма уый размӕ дӕр кӕддӕр уыцы фӕлтӕрддзинад ӕм ис, ӕмӕ ма кӕддӕрты уагъта. Хъыгагӕн, уый никуы уыди фыццаг хатт уадзы. Ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ мӕ бон у зӕгъын, ӕмӕ уыди сӕрибар. Йын чи зоны мидӕгӕй тыхстис, фӕлӕ ӕвӕццӕгӕн уӕддӕр лӕппу тыхджындӕр у, ме йӕхи мидӕг ӕмбӕхста, ӕддӕмӕ йӕ тынг не вдыста. Цъус хӕццӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, урочы структурӕ куыд хъуамӕ уа, уыцы равӕрд ын уыди, фӕлӕ уым цъус хӕццӕ кодтам, ӕмӕ дзы цухдзинад уыди. Фӕлӕ уый хъӕндзинадыл нӕу мӕ бон банымайын, уымӕн ӕмӕ у сывӕллон, йӕхӕдӕг ахуырдзау у. Мӕнӕн мӕ зӕрдӕмӕ цӕуы уый, ӕмӕ Давид йӕхӕдӕг хъуыды кӕнын зоны, йӕ хъуыды радӕттын зоны, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, чи зоны йӕ бирӕ бӕрцӕй мӕ тынг вазыгджын нӕ халы, фӕлӕ цӕйбӕрц у, уым ӕмӕ кӕй аргъ кӕны ӕмӕ йӕм йӕхи миддунейы патриотикон хъуыдытӕ кӕй ис мӕ дзы уый йӕ уды фарны вӕрд кӕй ис мӕ ирон кӕй у, уый кӕй амоны мӕ кӕй дӕтты хӕуицӕуыл сывӕллонӕй мӕ зӕрдӕмӕ ӕмӕ йын урокты рӕстӕджы дӕр хӕуыл дзырдта. Ноджы ма зӕгъон, чи зоны, сӕ хӕццӕйӕ дзырдта, фӕлӕ хъуыды йӕ нысанмӕ кодта. Ома ам махӕн нӕ урочы нысан сӕйраджыдӕр у хъайтардзинадыл ӕрдзурын, цӕмӕй хӕст ма уа, архайдта, цӕмӕй сывӕллӕтты сдзурын кӕна ӕмӕ сын зӕгъын кӕна, хӕст хорзӕй кӕй ницы хӕссы ӕмӕ хӕстӕн йӕ хурхыл бахӕцын кӕй хъӕуы ӕмӕ мӕнӕ йе мкъласонтӕ нӕй кӕй сӕ архайдта ӕмӕ кӕй дзурын кодта, уый мӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыдис. Гъеныр ӕз куыд фыццаг хатт, афтӕ йын уӕддӕр куыд ахуыргӕнӕг фондз нывӕрдзынӕн. Чи зоны, ма ахуырдзау уымӕ йын йӕ нысаныл уӕлдӕр хӕцын. Фӕлӕ мӕм афтӕ кӕсы, уымӕй дӕр мах абон Ирыстон хъуамӕ фидар уа нӕлгоймаг тыххӕй ӕмӕ лӕппу уӕвгӕйӕ кӕй архайы мӕ кӕй батыхстис мӕ кӕй бацархайдта, уымӕн ӕз стыр аргъ кӕнын. Мӕнмӕ гӕсгӕ ахуыргӕнӕгӕн сбӕззид мӕ ӕз тынг амондджын уаин, мӕ ма Давиды фарсмӕ куы балӕууид ноджыдӕр иу-фондз Ӕмӕ 10 ӕвзонг лӕппуйы. Мӕ ма цалынмӕ махӕн дӕр нӕ бон у, уӕдмӕ сӕ бацӕттӕ кӕниккам. Мӕнӕн уадз мӕнӕ професси дарддӕр акӕной иннӕ та лӕппутӕ, кӕнӕ иуылдӕр сылгоймӕгтӕ кусынц скъолаты. Ӕмӕ хъыгагӕн уый цъус ахъуыдиаг фарст у. Мӕнмӕ гӕсгӕ, абон сывӕллӕттӕ сӕхи равдыстой хорз. Сахуыр кодтой, бацӕттӕ кодтой. Иронӕй, кӕй зӕгъын хъӕуы, ахуыргӕнӕджы куыст у тынг зын куыст. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, фӕндит ма уазын уроктӕ ноджы цӕмӕй мын хуыздӕр райдауа уайын уыцы хабар. Сывӕллӕттӕ сӕхи равдыстой куыд сӕ бон уыди, афтӕ куыд мӕнмӕ гӕсгӕ сын алкӕмӕн дӕр нывӕрин фондзтӕ мӕ бар куы уаид, уӕд. Афтӕ дӕр ма зӕгъдзӕн, зӕгъджан ма ахуыргӕнӕгӕн йӕ уарзт сывӕллӕттӕм вӕййы тынг стыр, уӕлдайдӕр та мах ахуыргӕнӕгӕн. Мах ирон урокмӕ цӕуӕм куыд иннӕ уроктӕм нӕ, фӕлӕ куыд мӕнӕ нӕ, куыд ӕй зӕгъон, мӕнӕ куыд нӕ куыд бӕрӕгбонмӕ афтӕ, куыд мӕнӕ алы хатт дӕр бацӕуӕм байдайа, мӕнӕ нӕ ахуыргӕнӕг бацамонын байдайа. Зӕгъгӕ, хъуамӕ уӕд патриоттӕ, хъуамӕ уӕм уа ирондзинад, хъуамӕ уат алкӕмӕй хуыздӕр уый фӕрцы, цӕмӕй уӕм уа ирондзинад, зӕгъгӕ, ӕмӕ дзы нӕ алы ран дӕр уыцы ирондзинад.